April kha ni 3 ni Kawlgam sung thuthang genkhiatna nei ni. A masa in Zogam sung thuthang. CNA le ZRA EC Tauleng khuakim a kikapna om hi ci. April kha ni 3 ni Khalkha Singnuai thautawi CNA a kaih zatamte Tedim DC sung Nalkhai khua a lutin mipite kaikhawmin thugenna a neih zawh a ciah lam ciangin ZRA EC in kapna nei-in nasia mahmah hi ci-in kiza hi. Khalkha thautawi CNA ten bang hangin Tedim DC sungah hih danin gamtatna pen mipi in hoih a sak lohna le thangpaihna pulak uh hi. April kha ni 3 ni CNA le a pawlte Uldaikhai khua ah zingsang lam nai 5 le lang hun pawlin lut uh hi ci. Khuasung upa hausate kiangah zingan zong huansak dingin a genna nei pahin tua khit ciangin khuasungah khangno numei pasal kum 15 tungsiah aana tawh kaikhawmin ah Uldaikhai hawlpi sungah thugenna neihpih hi ci hi. CNA, CNF ten khuanu khuapa aana tawh kaikhawmin hawlpi sungah kamkuppih uh hi. Uldaikhai hawlpi sungah ZYA Dialkhai flag lakkhiatsakin mipi mai-ah palkeksakin suksiatsak uh hi ci hi. CNA le CNF ten Zomite hong neu muh bangmah a hong sim lo numei naupang a khoih nuam deuh ci-in ZYA flag a balkek uh pan kitel mahmah hi ci hi. CNA, CNF ten Zomi thautawi ZRA bek sunuam hi loin mipi zong hong sukha mahmah ta ahi hi ci hi. Tua bangin a gamtat khit uh ciangin zingan ne-in sun 12 hun pawlin ciahkhia uh hi ci. ZRA EC in CNF, CNA te Uldaikhai ah a lut a zak phetin muvanlai kep a omte na delh phei in Dialkhai khua sungah ZRA zong lut pah hi ci. Ahi zongin Uldaikhai khuanu khuapate ngetna hangin ZRA EC in khua sungah kapna nei lo hi ci hi. CNF te a ciah khit sun 12 khit ciangin Tauleng le Tuisanzang kikal ah nasia takin kikapna om hi ci-in mipite tung pan kitheikhia ahi hi. Pawlkhat genna ah cycle guk kihaltumsakin CNF lam pan khat si hi a ci zong om in ah, ahi hangin kipsakna a nei om nai lo hi. April kha ni 3 ni Kawlgam bup galvai pawlkhat genna nei suk ni. April kha ni 3 ni in SAC te a si vekpi pen 61 hi in a hing mat uh pen guk pha hi ci-in suahsakna kinei in PDF kipawlkhawmte lam pan kua in ah gam le lei a dingin a nuntakna piakhia hi ci hi. Kachin Pyine Mumai Myone le Taini kigamlatna galkap ongtatte sakhan ahi Chau sakhan le Madanbuen sakhan te pen KIA in nitak lamin ah a vekin a la zo ta hi ci hi. April kha ni 2 ni nitak lamin Mumai Myone a om Chau sakhan le Madanbuen sakhan te pen KIA i makaihna tawh a vekin a kila zo ahi hi. Galkap ong pawlkhatte pen taimang hi ci hi. Tu lam ciangin sakhan sunga om pawlkhatte pen themvei sung kapna nei leng a vekin ah pawlkhat taimang pahpah hi ci-in zong genna nei hi. Mumai Myone sunga om ahi galkap ongtatte i sakhanpi Silong Biuha sakhanpi pen April kha ni 1 ni in ah a lak zawh nung vuah Banmaw le Luaije lampi tungah galkap ongtatte pen Banmaw le Mumauh lamah paimang uh hi, nungsoh kik uh hi ci-in genna nei uh hi. Galkap ongtatte sakhan pen 63 kila zo ta ahi hi ci-in KIA in zong genna pulakna nei uh hi. Magui Tai Natmok Myone sunga galkap lut dingin ah a khawm ahi Pyusawthi makai khat pen ze a kap laitakin ah a kikap lum ahi hi ci hi. April kha ni 2 ni sun 12 le lang khit pawlin Natmok Myone sunga om Tet Uan Ci khua ah Pyusawthi gawngsawng khat ze a kap laitakin ah PDF kipawlkhawm ten ah thum vei a kapna hangin a si ahi hi ci hi. Palikte tawh kigawmin mipite tungah a khawn lakna ahi zong hausate tawh kikopin khangno lai 28te galkap dingin ah lakna zong pawlkhat nei hi ci-in genna nei uh hi. Sagaing taing Monywa myone Tawpuh khua a Pyusawhti-te sakhan pen drone tawh a kikapna hangin galkap ngongtatte a kipan Pyusawhti-te mi nga si in inn thum mei-in kangtum hi ci-in MSPDF te in a genna nei hi. April kha ni 1 ni nitak lam nai 3 panin ah 3 le lang dong Monywa myone Tawpuh khua a om Pyusawhti-te sakhan pen drone tawh nasiatakin thum vei kikhiat in Pyusawhti-te lam pan nga si in tampi takin liamna ngah hi ci-in suahsakna nei hi. April kha ni 1 ni-in ah zong nitak lam nai 5 panin nai 7 kikal in Chawngu myone a om Miahpal e dasik zuakna gei ah a kiphualsat galkap ngongtatte pen drone tawh bom 10 vei bang a kikhiatna hangin galkap ngongtatte lam pan nih si in 10 in ah liamna ngah hi ci-in zong genna nei hi. Zangkong myo Minggaladong myone Suainanta a hausa zum gei a galkap ngongtatte misitna gei khat pen letpi bong tawh nih vei a kidenna hangin mi thum si hi ci hi. April kha ni 3 ni zingsang lam nai 10 le lang pawlin Minggaladong myone a Suainanta hausa zum gei ah galkap ngongtatte gei sakhan khat pen Zangkong zuzi tenah letpi bom nih tawh a deng uh ahi hi. Hih a denna hangin sakhan sunga om ahi hausa khat le hausapa khutnuai a khat a kipan galkap ngongtat SAC khat in ah sihna ngah hi ci-in genna nei uh hi. Sagaing taing Huilet myone sung Shenmaka khua a galkap ngongtatte van puak ding, nek le van puak dingin ah a pai ahi setli tawh pen a kikapna hangin galkap ngongtatte mi nga si in setli van puak a van teng tawh pen tui sungah tum hi ci-in PDF te in a genna nei hi. Sagaing taing Huilet myone Shenmaka khua lamah galkap ngongtatte sakhan a van puak ding a pai setlite pen PDF kipawlkhawm tenah a kapna hangin SAC te nga si in van a puak ahi setlite zong pawlkhat tui sungah tum hi ci-in PDF ten a genna nei hi. March kha 31 ni zingsang lam nai 8 pawlin Huilet myone Shenmaka khua a SAC te sakhan a nek le dawn puak dingin a pai setlite pen a kikap ahi hi ci-in PDF ten a genna nei hi. PDF kipawlkhawmte lam panin khat in ah gam le lei a nuntakna piakhia hi ci hi. Shan Pyine Mabeng myone le Kachin Pyine Phapan myone sungah galkap ngongtatte in a vanleng tawh bom a khiatna hangin phungzi nih a kipan mipi 15 si hi ci hi. April kha ni 2 ni nitak lam nai 6 le 40 pawlin ah Shan Pyine Mabeng myone Mulong khua ah kido kikapna om lo hi mah leh SAC ngongtatte in vanleng khat tawh bom a khiatna hangin phungzi sang khat ah puakkham hi ci hi. Phungzi sang a phungzite nih si in mipi sagih zong sihna tuak kha in mi nga in a liamna ngah hi ci hi. Nitak lam nai 6 le 40 pawlin ah zong Mabeng myone Mulong khua ah vanleng khat mah in khiatna nei leuleu in phungzi sang mah tu hi ci hi. Mipi nga in a liamna ngah in hih mun panin zong mi guk mah in a sih beh in phungzite zong pawlkhat pa hi ci hi. Inn pen 10 bang kisia in mei in a kangtum hi ci-in zong KIA ten a suahsakna nei hi. Kachin Pyine Phapan myone ah zong March kha 31 ni panin ah April kha ni 2 ni sung kikal vanleng tawh SAC ten bom a khiatna hangin mipi giat in ah sihna ngah hi ci-in zong genna nei uh hi. Kachin Pyine Phakan myone a om Mashih Katawng veng a Happy KTV a nuam a sa hi galkap ngongtatte pen KIA te le PDF kipawlkhawm ten a va kapna hangin galkap ngongtatte lam pan pawlkhat si hi ci hi. April kha ni 3 ni nitak lam nai 6 pawl in ah Phakan myone sunga Mashih Katawng veng ah Happy KTV ah nitak thapa in ah nuam a sa in a pai zel hi galkap ngongtatte pen a ciah lam uh ciangin KIA le PDF kipawlkhawm ten a kapna hangin tampi tak si hi ci hi. Galkap ngongtatte mawtaw pen khat nusia in ah KIA ten a khat ngah kha in galkap ngongtatte in a thaupi thauneu tawh zong lehkapna nei uh hi ci hi. Hih Happy KTV ah a beisa kum in ah zong galkap mungtatte pawlkhat zong kikaplum ngei ahi hi ci hi. Kachin Pyine Mumei Myone Maisat Kawng sakhan pen April kha ni 3 ni zingsang lam in ah KIA te in ah a vek in ah la zo in thau van honpi khat kingah hi ci hi. April kha ni 2 ni ciauh sakhan pen a vek in ah a la zo ta uh hi in ah a vek in ah lakzawhna nei lian lo in April kha ni 3 ni in ah a siang tak in ah a la zo pan uh ahi hi ci hi. Maranbon sakhan pen a lakzawh ma deuh in ah zingsang lam 11 pawl in hih sakhan pen a kila zo ahi hi ci hi. Hih sakhan sungah van pawlkhat kingah in galkap mungtatte taimang hi ci-in KIA in a genna nei hi. Mon Pyine Bilen Myone sunga galkap lut loh phamawh ding hi ci-in a kaikhawm ahi hausa huh khat ahi Cawcaw pen kikaplum hi ci hi. Mon Pyine Bilen Myone sunga galkap lut ding in ah a kaikhawm minsayen a dong hausa zung a ku khat pen kikaplum hi ci-in ah KRF ten a genna nei hi. April kha ni 3 ni nitak lam nai 3 le lang pawl in ah Bilen Myone Tawngsawn khua a Cawcaw pen datsi a thun laitak in ah a kikaplum ahi hi ci-in genna nei hi. Sagaing Taing Mungzua Myone a Tawpuh Pyusawthi khua le Miangphiu pen a palik len pen PDF kipawlkhawm ten ah kapna nei hi ci-in Black Dragon ten ah suahsakna nei hi. April kha ni 1 ni Mungzua Myone Tawpuh khua le Miangphiu pen palik len pen PDF kipawlkhawm ten ah thaupi thauneu tawh deihtak in ah kapna nei in Tawpuh Pyusawthi khua a thau tampi tak a koihna uh pen drone tawh kikap hi ci hi. Taklam 12 kim pawl in khuasung zong mei katna om in ah Miangphiu pen palik len pen PDF kipawlkhawm ten ah thaupi a kipan drone tawh zong nasia takin ah kapna a nei uh ahi hi ci hi. Hih a kapna hangin galkap mungtatte lam panin ah a sia liam pen kithei lian lo hi ci-in ah Black Dragon ten a genna nei hi. Ni 3 ni Kawlgam sung galvai pawlkhat i genna tua zah hi in cin, mailam ah zong zom toto lai ni la, thangpi a mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.